Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Birayên ezîz ev vîdeoa sihê ye em tercîh dikin. Ev vîdeo jî dewama vîdeoa 29ê ye. Haletê sisiya dema em mexrecê meseleyê xwe çêdikin dema di navbera ededê ruusê wan de di yekê de tewafuq muwafeqet hebe û di yekê de jî tebayun hebe ka em çawa çêdikin. Di vê dê şeş keç mane sê birayên ji bavê mane. Şeş keçên me sulusan behra we sê birayên bavê esebe ne. Aslê mesela me ji mexrecê çar şeş keçan e. Me sê danî vê dê, me di du danî vê dê, behra di du e û behra wayê dî jî yek e. Di du û şeş di navbeyna wa de muwafeqet heye. Tewafuq e. Tewafuqa bi nisf heye nexwe em nîvê şeşê danin vê dê ku sisê ye. Ededê serê wan em nîvê Ededê serê we dan wê dê. Yek û sê jî mubayinê hev in. Ev ev tewa muwafeqê hev bî, ev mubayinê hev in. Em sisê jî wek xwe dibên danîn wê dê. Ededê ruusê me birîn jûr yek wifqa yekê me biriye û temamê yekê me biriye. Wifqa yekê jî sê ye, temamê ya dî jî sisê ye. Di navbeyna de mumaselet heye. Wextê mumaselet hebe me destê xwe danî ser vê. Me eva hegirt û em ê bi vê emel bikin. Nexwe sê cara eslê meselê em ê derbin sê cara sê bû ne û mesela me çareser bî. Sê cara du du şeş sê cara yek jî sê. Her yekî wa yek û her yekî wa jî yek dikê û mesela me hel bî. Mîsal dema di navbera ededê ruusê wan berhê wan de di yekê de tedaxul di yekê de jî tebayun hebe. Ka ev çawa ne? Çar keç hene û çar birayên ji bavê hene. Çar keçê me sulusan behra wan e, çar birayên bavê esebe ne. Eslê mesela me ji mexrecê keçan e ew jî sê ye. Me di du da keçan, me yek da çar birayên ji bavê. Navbeyna di du çarê de berê we û ededê ruusê wan de tewafuqa bi nisf heye me nîvê wê bir danî vir. Ev nîvê wifqa serê yekê me bir danî vedê. Navbeyna vê û vê de tebayun hene. Nexwe me ev he jî bir danî vedê. Me ev wek xwe bir. Olduğu gibi me bir danî vedê. Ev ededê ruusên me birîn jûr di navbeyna we de jî Tewafuqa bi nisf heye. An xwe tedaxul heye. Tedaxul heye. Yanî şeş çar di du dikeve zikê çarê de. Nexwe em ê dev di duê berdin, em ê çarê bi dest xwe girin. Me çar bi dest xwe girin. Me eslê meselê derb da çar cara sisê bû 12, dozdeha me ket vê dê. Çar cara di du bî heşt, çar cara yek jî bû çar herîkê wa jî Behrên wa jî serrast bîn. Vêca dema di navbera ededê ruusan de tewafuq hebe, muwafeqet hebe, ew çawa ne? Şeş keç û şeş birayên ji bavê. Şeş keç sulusan e, şeş birayên ji bavê asebe ne. Eslê mesela me ji mexrecê keçan e, me sê danî vê dê. Sisiya di du me da keça, yek me da birayên bavê. Di du heşt navbeyna we de tewafuq heye. Ê navbeyna we de tewafuq ev wifqa heştê me bir danî vê dê. Wifqa wê çar e. Yanî wifqa ededê serê va çar e me danî vê dê. Wif ev hene mubayenê hev in. Fekê yekê de tewafuq heye yekê de mubayenet heye. Me ev wek xwe bir danî vê dê. Wextê bêje em ev bir ev ededê ruusê me bir yek çar û yek şeş. Em wifqa çarê jê digirin wifqa çarê ku di du e. Me li şeşê derdabû çi bû 12. Hasilê me bû 12. Dazdehê xwe me li siyê derb da li eslê mesela xwe derb da vêca. Dazdehê xwe wextê em li eslê mesela xwe derdin mesela me dibe sih û şeş. Sih û şeş jî Mesela me pê hel dibe 12 cara di du bû 24 12 cara yek jî bû 12. Mîsala dema di navbera ededê rûsan de tebayun hebe, mubayenet hebe, yanî ev ededê rûsê em dibêjin çar keç û sê birayên ji bavê. Çar keç eseben, çar keç silûsan e, sê birayên bavê eseben e. Mexrecê keça me kir eslê mesela xwe. Di du medawa û yek medawayê heye. Di du çar navbeyna we de tewafuqa bi nisif heye. Me wifqa ededê hevber danî vê dê ku di du e. Yek û sê navbeyna we de mubayenet heye. Nexwe me ev ededê ruûsa wek xwe bir danî vê dê ku sê ye. Ev ededê ruûsên me birîn jûr yek temamî ya dî wifqa wê me birîn jûr yek di du yek sisê. Di navbeyna we de jî tebayun heye. Wextê tebayun hebe em wek xwe lêk du derbidin. Du cara sisê bû şeş. Em şeşê tînin uca li eslê mesela xwe dîn. Şeş cara sisê li vê dê çêkiye bû 18. Mesela me bû 18 û 18 şeş cara du du 12 şeş cara yek jî şeş. Bi vî şeklî me mesele xwe çêkirin. Vêca ve yuqasu ala hazel inkisarî yani ala selaseti asnafin ve erbaat. Car heye ser sê sinfa, car heye ser çar sinfa jî ev inkisara herê çêbin. Wela yazidul inkisaru ala zalike inkisar ji vê zêde nabin. فإذا أردت معرفة نصيب كل صنف من مبلغ المسألة وقت تبي هر صنف كش مبلغ مسألة بهر وفهم بكي فاضرب نصيبه من أصل المسألة فيما ضربته. نصيب خال و مسألة كنت ضرب دايش وضرب نصيبه حتى جيجري فيما ضربته فيها فما بلغ فهو نصيبه ثم تقسمه على عدد الصنف باشد سر عدد الصنف تقسیم دکی. و ده ام یک دی چکن و بلکی جی مثلا ما خلاص ببه انشاءالله. ده ده دهنا خبدیه ده پیره کنه سه برا کنه ده مام هنه ده پیرک شش یک بهروانه سه برا ماک سلوز بهروایا ده مام عصبانه. مخرج ده پیرکا امجد دگیرن دکن اصل مسئله. ما یک داد ده پیرکا ما ده دو دا سه برا ماکا ما سه سه دا سه ماما. یک و دو نابین و تباین هیا ما ده دو دانی بده. ده دو سه سه مباین هبن ما اف سیه هجی بردانی بده. سه سه و ده دو مباین هبن ما اف سیه ما اف ده دوی هجی بردانی بده. اف عدد رؤوسان هم بین بده. ده دو سه سه ده دو ام ده دو کشه تابشین چیم که ده ده دو چه بی مجه آوید ما ده دو سه ده جرا سه بو شش و شش جرا اصل مسئله ام ضرب دادن شش جرا شش بو سه و شش و مثلا شش جرا یک بو شش شش جرا ده دو بو 12 شش جرا سه بو 18 مسئله مجه حلبی و چاره سروی و اوی عینی ولی چه بیانی عینی وک مثال دی ام تکنین بیجی چکین دو پیرک چار پیرک و سه براماک و دو مام. مثلا مش دازدانه سه سه و دو دو نابین و ده مباینت های دو دو بر بده دو دو چار وفقاوه مبردانی بده دو دو سه سه و چار مدیسا سه سه بردانی بده و سه سه و دو دو مد دو خبردانی بده. ام برای خودنه سه دو دو هنه ام دو دو شد آفشین یکی تیلن یک جرا دو دو بی شش شش جرا 12 بی هفتی و دو دو مثلا مجه چاره سر بی یعنی شش جرا بی هفتی و دو دو 12 جرا ام بجا و ضرب دادن و مثلا خوابشه چه دکن و اف در مسئله خلاص بی انشالله ام گهای مناسختا ببینن بخیر و خشیده ما پچکه و عجله گوت زمان ما تیره نکر.